Brwydro ac erbyn hyn dwi wedi dod i un o'r llefydd poetha yn sicr ar faes y sioe, yr ardal goedwigaeth. A mae'r cystadlu ar fin gychwyn a mae gennau gwmni. Ddim y dyn o Del Monte, dyn o Bala di hwn. Yn iawn, Dewi? Mae dyn o Bala'n deud ie. Deud ie. A wedyn, ie. Maen nhw'n barod i fynd, so mae gennym ni Wyth cystadleuwr o fama wan. A be di'r gystadleuaeth ma? Y pren syth o'n i'n galw fo, yn Saesneg y standing block. Bloc yn sefyll mewn ffordd. Ie, ie. Pren syth. So hwn sy'n efelychu disgyn coeden yn y goedwig efo fwyall os lici di. Reit, oce. So maen nhw'n torri hanner o un ochr, rhedeg rownd a torri'r hanner arall. So mae gennym ni Robbie Culliver yn pen draw, mae o'n ifanc, a Billy Gore, mae o di ennill y ail yn y bencampwriaeth Prydain. Ifanc ydyn nhw, ynddi? 17, 10, wel, ma- dwi'm yn gwybod beth oed y pella, ond dwi'n llawer mwy na 17. Dwi'n mae gennym ni Rowan, mae o'n bach gwell, mae wedi dechrau. A dwi'n meddwl mae hein, dwi'n gwybod os hwnna wedi jympio i farc, neu maen nhw wedi ffwndro fyny. Ond sbiwch, maen nhw rownd yn barod. Sbia hwn yma, ma. Ond di Craig byth di cychwyn. Diolch yn mynd i ddal fyny wan. Wel, gewn ni weld, mae o'n dda, ynddo, geith o ddiawl o job dal hwnna, Ond mae hwn jyst ar drwadd. Mae hwn jyst yn gorffen. Mae Billy rownd. Mae boi ar y pen yn cymryd i amser. Esgob. Mae hwn... Mae'n agos iawn, dwi'n meddwl. O, hwn! Oedd o Ie. jumpio ddoe farc, siŵr, do. Dwi'm yn siŵr. Tyler Owens di hwnna. Ond mae Tyler yn fab i Rob Owens, sydd yn, um, sydd yn un o'r stiwardiaid yma heddiw. O, reit. A dyma o wedi cael ei ddysgu ers pan mae'n ifanc iawn, ond mae Craig o weindio i fyny wan. Ond mae Billy dal i'm ddim yn ffwr. Diolch yn fantes bron, o, oedd o dipyn ar ei hôl i. Yndi, yndi. Ond ti'n weld pan maen nhw'n gwneud pencampwriaeth, maen nhw gyd yn mynd ar dri. Oh, Ond right. efo hwn, efo'r um, handicap maen nhw'n gael efo. So, y mwyaf ti'n ennill, y mwyaf dyd y farc di. Reit, dwi'n deall. So, os ti'n dechrau am dri, a wedyn, so, os ti dal i'm yn ennill, dal i'm yn ennill, ti ar dri am yn hir. Ond unwaith ti'n dechrau ennill, mae'n adio tri eiliad. O, dwi'n gweld. A wedyn dwy eiliad os ti'n cael ail yn y ffeinal. Ond dim ond yn y ffeinal, de. Dim, dim ennill y cymal, de. Ti'n gorau ennill ffeinal i adio amser. Ie, ie. Rhaid gymhleth hefyd, yw i. Father Robin Ni wedi fod yn gêm syml. I ddeud y gwir, dwi wedi gwneud o sowndio mach yn gymhleth, ond i ddeud y gwir, mae o'n syml iawn. Um, Dau be, Dewi? Nawn ni drio'r hit nesa to, nawn ni drio symleiddio fo i bawb adre. Ie, yeah, os ti isio. Ie, yeah, drio ni to, dyn. Diolch yn fawr, Dew. Iawn.